Bubagra bwskang phaidi kokoi. Chini media rok jodi se kuno chini, Bubagra long live! Bubagra long live! Bubagra long live! Tipra Motha long live! Bubagra long live! Tipra Motha long live! Tipra Anand Kwta para o achukjak, bwchalaijak. Khub kaham program wngkha. 363 families tini join khlaikha Tipra Motha o. Chini takhuk song oro bwchalaijak hai se. Camp leader rok tongo, cherai rok, bwrwi rok, bukhuk song bwswk kaham khlai tini oro program khaikha. I'm really proud of them. Mizoram ni borokno bui phaio hino, kintu they were from Tripura. Tripura ni huk tangwi chate chate Mizoram sogwikha. Tawaisa hao kiphilwi phaikha. Ebong borokni kwbangma santai manthai tongo. Huk tangchanani jaga rok oro kwrwi. Chwng Tipra Mothani tini team of MLAs oro phaijak. Eight MLAs tini uposthit tongo oro. Chini MLAs rok chwng borokni kok khnakha. Borokni 2 bochor financial grant central government je support ri thangmani, bo bai sufficient ya. Borokni 2 bochor pore mai chajaknani kuno babostha kwrwi. Bini bagwi chwng team of MLAs in the coming assembly session Bru resettlement no twi chwng kok tisanai, central government, state government bai bo chwng kok salainai, ebong o 1250 je voter phainai takhuk tei bukhuk songno chwng Tipra Motha ni wngwi, Bubagra ni wngwi chwng borokno lamjak sogo, jotono belai belai hambai. Jang rok keha. Jotono khulumkha. Tini o chini Kananta o Tipra Motha ni wngwi chwng malai phaimo chini Isor keha chwngno twi phaimo kaham bai khiye. Bo saha Mizoram chini chwng phaimo tei bosi kholphek tham 23 bosor ka tongmo chini ba o maha unoti kwrwi khiye. Chwng bo saha dukho kosto sasti kolomki klai tongmano. Tobo se chwngno jo Mizoram thang di ha o chini bo sasti kosto bai khe chwng rok phai phiye. Chwng tre ha Mizoram o pherwi tham chuya. Chwng ro ani borok se chwng tong maya mane twi the okma khe jaga maya wng se chwng huk khe chati chati se pai ma thango chim chim chim. Akhen mano, November 4 tarik o de hwnkha ang pregnancy arphuh o thamya kintu ang thani tham chuo. Akhung ye chwng mai ma chiya wng ye rod lo khe pho o keha ni pho chwng le help maya, keha ni pho chwng le majak maya mane chini Bubagra chini bagwi ye Isor de khe chwng ma tongo. Bong thang ye aini pocket ni rang bai pho drang no ha pai ye ro twinai hinmo bai se chwng ro ma tongmi tini sal sok phai ye bung no Isor bai ba ma tong bwthai khakchang ma tongo. Chwng le moha pho ro Tripura ni phung ya Mizoram phung ya khe chwng no le nui te se mane vote le chwng Mizoram se riphi ma tong. Moha pho chini document kwrwi. Ro o chwng phai no jaga nukthai mukthai, nukthai sa su khe bo chwngno 40 foot bai 30 foot khe bo jora khe chwng bom thai mai ha. Akhe ST, PRTC, ration card, ai voter I card khe chwng India ni nagorik wngma de bo ma ri phaijaha. Amo e chwng jotono khakchango, arphuh chini Bubagra no belai khe ang khakchang kuo, khe thake khakchango. Mane taoh pho chwngno le ro o school ri hane government school he o. Joto parents rok no sungnai di chwng le monthly fee ma rio bokong. Hwnkhe chwng 2 bosor le kani ha current maya kahama khe. Je mainai se nok bai nok hoilai ma tongo takhuk rok. Hwnkhe twi pho chwngno jan jan no ori ya kho. Ar khe wng tongma ye lama pho nok nuk khna. Joto nok sir song mem song nok pho nuk khna. Ar khe wng tongma ye chwngno je khe ri phai ni wngthok. Mane chwngno BJP o thang ya khe mungha si chwngno mai panda thuk panda rega mak mi pho riya ya o. Bo bak bui de kok phi de. Chole je thing thang phano chin mai ma le me ne. Je party o chwng thang pho chin mai ma no mai ri nung tho. Hwnkhe ma ser sai si ba ma pho chwngno mairung tal boi mai dui no ri ni wng tho. 3-4 mas ya khe chwngno ma ser sai si ba ma mas keha ni da ri ya takhuk rok. Ar pho se chwngno le tal tham tal brwi se riyan se tal brak tal baka thang bo tahan se ria o. Amo no mairung no le tal boi ria dui no rang pho no mairung bai ba. Mairung bai ba ano rang pho rini wngthok. Joto no ang khakchang ha, bo sai, sai. Hwnkhe ai bini no kauthai sungnai, tini bo joining program o, mtwi mtwi party no yak kare tini bo Tipra Motha party. Chini moha party pho chulek baya kuchung khakchang ye chwngno nangkhuknai no se jeni se chwng khaphango klai khok ye. Bo lai thani MLA vote nung ne, borok pho chwng le thik khe nokha tal tham prathona ma khe o bin ba o. Thik khe prathona ma khe o, bubagra bai ma ho malai mchuo, bung chwngno nangkhuk mang ba ye. Betha khe khakchango. Bung se chwngno, bini bung yachakmo bai cha ya, kwrwngha party pho chwng join khe ya. Taung nuk chini. Bo si. Okay.